Wid i ɣ-d-yettwalin anda ma tellam, sslam n Ṛebbi d nnbi fell-awen. Azul, bonjour, lɛeslama-nwen ɣer tedwilt-agi d tidwilin ara d-nettawi akked Ccix Racid, Ccix n lǧameɛ tlemmast n temdint n Tizi Wezzu. Ad t-id-nesteqsi tikkelt-akini ɣef ccher Remḍan atan ɣer tewwura. Qrib ad d-yaweḍ, lɛeslama-s. Donc, ad s-nini, ad ɣ-d-yini akkit amek yettwali ɣef ccher n Remḍan, amek i t-yettwali. Asawaḍ ɣur-k a Ccix Racid, lɛeslama-k. Allah yesselmek, s yisem n Ṛebbi d aḥnin yeččuren d lḥanna, ad d-nini azul ɣef yigad kamel i ɣ-id-yettwalin, i ɣ-id-yesmeḥsisen. Ccher Remḍan yewweḍ-d d inebgi si ferḥent lmalayka, d inebgi si tefreḥ txelqit merra. Ccher Remḍan d lfeḍl n Ṛebbi sebḥanu ɛezza wa ǧella fell-aneɣ, imi iǧɛel-aɣ i ddunit nɣelleḍ, ntecceḍ, nɣeffel, mi ara ɣ-d-ifk Ṛebbi tignatin am tigi, deg-s ara iḥemmem, ara yessired bnadem ad ikkes leɣyar-ines, deg-s ara iweḥḥed Ṛebbi sebḥanu ɛezza wa ǧella bnadem ad yeḥṣu acu n nniɛam i d-ifka Ṛebbi ɛezza wa ǧella i nekni. Mi ara d-yas waggur n Remḍan, tḥedder-d lbaraka, imi ucbiḥ n Nnbi ṣella Llahu ɛalayhi wa sallam yeqqar-aɣ-id, taɛecṛet tamezwarut d taɛecṛet n ṛṛeḥma. Amek ur yettili ara ccher Remḍan d aggur n ṛṛeḥma, u Ṛebbi sebḥanu yeǧɛel deg ssunna win ara yuẓamen yiwwas i wudem n Ṛebbi sebḥanu ɛezza wa ǧella, Ṛebbi ad isbiɛed fell-as times, lmasira, tikli n 70 n sna. Amek ur yettali ara Ramaḍan d ccher n ṛṛeḥma, imi Ṛebbi ihegga yiwet n tewwurt i lǧennet, isem-is Ṛṛayan, anwa ara tt-ikecmen, ad tt-kecmen inuẓamen. Taɛecṛet tis snat, d taɛecṛet n lmeɣfira, i iɛeffu Ṛebbi sebḥanu ɛezza wa ǧella ddunub n bani Adem, ayen i yexdem gar-as d Ṛebbi i t-id-ixelqen. Mi ara yecceḍ bnadem, yesteɣfer, ad d-yaf Ṛebbi i ɣ-id-ixelqen iɛeffu, iɣeffer. Ma d ddunub, ayen i k-illan gar-ak d bnadem, ilaq ad tḍelbeḍ fell-as ssmaḥ, ilaq ur tettaduḍ ara. Taɛecṛet taneggarut i Remḍan, d taɛecṛet i iɛetteq Ṛebbi sebḥanu ɛezza wa ǧella tinefsitin n lɛibad ur keččment ara ar ǧahennama. Idan, mi ara d-yas ccher Remḍan, tusa-d ṛṛeḥma, tusa-d lbaraka, Ṛebbi ittḍaɛaf leɛmal, lxedma iṣelḥen ara yexdem bnadem. Lfariḍa, ma iẓul yiwwas lɛebd lfariḍa-ines, mi ara tt-iẓal, ad s-ifk Ṛebbi sebḥanu ɛezza wa ǧella laǧer ɣef 70 iberdan. Mi ara ineffel bnadem i Remḍan, ad s-ifk Ṛebbi laǧer n lfariḍa. Lḥasanat-agi kamel, ad tent-id-xetmeɣ. Yiwwas Nnabi ṣella Llahu ɛalayhi wa sallam iṛuḥ-d ɣur-s yiwen, yewwi-yas-id yiwet n targit. Yenna-yas: "Ya Rasul Allah," yenna-yas, "nekkini ssneɣ tlata lɛibad, flan, flan akked fulan." Yenna-yas: "Ya Rasul Allah, tessneḍ-ten, sin-agi stecheden, ɣlin i lmeɛraka, i la bataille." Yenna-yas lɛebd-agi nniḍen wis tlata, yenna-yas ur yesteched ara i lɣezwa, yerna aseggas, yerna ɛamayen. Yenna-yas umbeɛd walaɣ-ten ttazzalen, rekkben ɣef iɛudiwen, ttazzalen am lebraq. Yenna-yas sin-nni yemmuten d ccuhada, tabaɛen lɛebd-nni i iǧuhden, i iɛacen beɛd-nsen. Yenna-yas ttazzalen am lebraq, kul mi ara ruḥen ad t-qeḍɛen, yenna-yas ad sen-yawi l'élan, ad ten-yezwir. Asmi s-id-iḥka i ucbiḥ n Nnbi ṣella Llahu ɛalayhi wa sallam targit-agi, ifesser-as-tt-id. Yenna-yas flan akked flan, Ini-as stecehden i lmeɛraka d ccuhada. Ini-as amkan-nsen gar ṛṛeḥma, lmaqam-nsen ɛlay. Ini-as leflani d wis tlata, iǧuhed yid-sen, ifka-yas Ṛebbi teɣzi n leɛmer. Ini-as yuẓam acḥal n Ramaḍan beɛd-nsen. Ini-as ṣṣiyam-nni n Ramaḍan i ten-yeɣleb, i yewwi fell-asen l'élan, i ten-yezwar. Lida ay atmaten, mi ara d-teḥḍer akka tegnit n Ramaḍan, ilaq ad tt-nfares, axaṭer lajer n win ara yuẓamen unuẓam meqqer ar Ṛebbi subḥanahu ɛezza wa jella. Farṣet ccehr-agi n Remḍan, uẓumet-t s nniya, uẓumet-t s lixlaṣ, dɛut Ṛebbi subḥanahu ɛezza wa jella ad yerfed ccedda-agi i gi nettidir. Dɛut Ṛebbi subḥanahu ɛezza wa jella ad d-inzel fell-aɣ ṛṛeḥma-ines, mirḥamet, mɛawanet, Ṛebbi subḥanahu ɛezza wa jella ad d-inzel fell-aɣ lbaraka-ines. Nekni s Leqbayel, s Imaziɣen, nufa-tt-id d tanaṣlit, d tajaddit, amerkanti-nneɣ yettnawal lxir. Amɣar-nneɣ aɛerḍi i taddart issawal lxir. Ad d-cekkreɣ mliḥ les jeunes-nneɣ, ttaɣen awal lxir. Ǧǧiɣ-awen-id lehna d talwit, ar timlilit. Barakallahu fik, lḥaǧ, ccix-nneɣ, tanemmirt. Bɣiɣ kan i tikkelt nniḍen ad d-smektiɣ belli tzemrem ad d-tessiwlem, ad d-testeqsim Ccix Racid ɣef temsal yeɛnan ddin, timsal i tebɣam ad testeqsim fell-asent, s ttawil n Viber ar 07 72 13 88 88, neɣ s ttawil les commentaires, i les commentaires ara d-txedmem imi ara twalim la vidéo-yakini. Steqsiwet-t-id, nekkni mi ara d-nemlil yid-s, ad t-nesteqsi, wa wen-id-iǧaweb ɣef temsal i ken-yeɛnan. Ad s-iniɣ i tikkelt nniḍen, barakallahu fik, a lḥaǧ, ar timlilit nniḍen ma yebɣa Rebbi.